Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-akini Beddemma, imi i nezgel tadwilt i nwulef ɣef 9 d asawen. Nenna-yas ad nawi quand même tadwilt-akini, xaṭer tamezwarut, surfut-aɣ, yeṭṭef-aɣ yiwen uɣbel, bac ur d-nezmir ara ad d-nawi tadwilt ɣef 9. Tis snat, llan kra isallen ilaq ad awen-ten-id-nawi, donc ilaq ad d-nexdem tadwilt-akini. Wazekka ad nɣib ɣef teɣzi n wass, ɣef wayakini nenna-yas, xas akken iruḥ lḥal, attan d 11 n yiḍ dagi ɣur-neɣ, d 12 i tmura n l'Europe, d wid yettabaɛen aynat leḥsabat n l'Europe. Nenna-yas, maɛlic, ad neqqim yid-wen, ad d-nawit kra isallen ɛejlen cwiya, bac ad ten-teslem, ad ten-id-teslem ɣur-neɣ, au lieu ad ten-teslem anda nniḍen. Imahat asali amezwaru ad d-yawi ɣef wayen yeɛnan ayen i d-yeffɣen akkagi d ass-akini, tameddit-akini, ɣef la discipline neɣ la convocation n Crif Mellali tikkelt tis tlata sɣur la commission de discipline. La commission de discipline i yexṭan, donc, i yexṭan, amek i s-qqaren, yiwen imḍebber n Lmuludya n Lezzayer, donc, Mass Almas Abdelnasser, président du conseil d'administration du MCA, pour violation de l'obligation de réserve. Ɣef wayakini ula d Crif Mellal ɛerḍen-t-id bac ad iǧaweb ula d netta, ad t-steqsin ɣef temsalt-akini. Donc, nenna-yas ilaq ad t-id-nawi. Donc, akka d-nenna, nḍel fettus, yali-d qejjir, di la JSK ad tfak temsalt, ad d-nulfu tayeḍ, yeɛjab-aɣ ar wanda ara tessiweḍ lḥala-yakini. Donc, d wakini i d asali amezwaru. Wis sin, d les recrutements i mazal yettkemmilen di la JSK, les recrutements, les annonces de recrutement, akked les promotions imyuraren. Donc, ass-akini neɣ iḍelli n wass n larebɛa, yestenya, akka tettwalim di tteswira-yakini, un contrat de 3 ans, Chikhi Abdelmoumen, un extérieur gauche du NC Magra, yesɛa 24 iseggasen, u yelɛeb s waṭas di l'Olympique de Médéa. Donc, wakini i d amyurar i d-tewwi la JSK. Terna-d ass-akini, txebber-d diɣenni ɣef la signature n Nassim Makidac, yestenya i ɛamayen, un contrat de 2 ans, yestenya-t ass-akini d la JSK. Donc, d wakini i d-tewwi la communication n la JSK, tessufeɣ-d lexbar akini. Syin akkin, yella diɣenni la promotion n Nassim Ben Xawda. Nassim Ben Xawda, c'est un enfant du club, yestenya i 3 snin. Nassim Ben Xawda yetturar di le poste latéral gauche. Voilà, donc Nassim Ben Xawda, u ar tama diɣenni n wakini, donc trekruti-d la JSK diɣenni Ɛmer Buǧellal Muḥemmed Ayoub. Wakini diɣenni ass-akini i yestenya, leɛmer-is 18 iseggasen, meɛna nnan-d lxir ameqqran fell-as, le texte d'accompagnement i texdem la JSK di la communication ines, amyurar akini yestenya i 5 snin di la JSK, u tewwi-t-id la JSK di Burǧ Buɛrariǧ, ɛla ḥsab akken d-iffeɣ di le texte akini, la communication la JSK, nnan-ak yestenya 14 les buts, neɣ yewwi-d 14 les buts di la saison i iɛeddan, donc ad yili d amyurar lɛali, d amyurar ifazen. Voilà, d wikini i d isallen i bɣiɣ ad ten-id-nawi en priorité, ilaq ad ten-id-nawi quand même. Azekka ad nɣib, nenna-yas ilaq ad ten-id-nawi. En même temps, ad d-nawi diɣenni ɣef kra tlufa nniḍen. Tamezwarut, imahat d tirza-yakini i texdem yiwet n terbaɛt n la JSK, n yimḍebbren n la JSK, akka tettwalim dakini, Kamal Abdeslam, donc le directeur sportif de la JSK, yedda yid-s le manager général des seniors Malik Muqbel, akked le manager général des jeunes Abderrazak Djanit, rzan ɣer les installations sportives yellan et hôtelières yellan deg Uqbu akked Iwzellagen, donc d anda i rzan i d-walan les installations i yellan dinna, anda ad terzu la JSK bac ad texdem le stage-ines, ad tprépari le stage-ines. Dɣa, ilmend n wayakini, mbeɛd imi d-xedmen tirza-yakini, la JSK tcekkeṛ-d s waṭas, akka tettwalim dakini tteswira n Crif Mellal akk d le patron n Soummam Laiterie, Ḥaǧ Lunis Ḥmiṭuc. Donc, d nutni, d Soummam Laiterie akini qui va prendre en charge l'équipe la JSK imi ara rzun ɣer le stage akini. Donc, wagi d amezwaru. Tis snat, diɣenni, tcekkeṛ-d s waṭas, terra tajmilt la JSK i amɛiwen uselway n tɣiwant Iwzellagen, akked diɣenni d amɛiwen n uselway n terbaɛt n dinna n Iwzellagen, donc Monsieur Ǧarud Ɛebdelḥamid akked Ṭabet Yeḥya, akked les dirigeants i yerzan ar dinna, yellan dinna, i d-yesteqblen mliḥ la JSK, i d-yesteqblen la délégation n la JSK i yerzan ɣer wemkan. D lɛali lemɛawna n la JSK, c'est un coup de main i lweqt ideg la JSK, akken teẓram, tesɛa iɣeblan aṭas. Ad nuɣal diɣenni, mahat, ɣer les nouvelles recrues i xedmen la visite médicale deg winat, di sbiṭar Cahid Meḥmudi, dagi di temdint n Tizi Wezzu, anda i d-yeḥḍer-d les visites médicales akini docteur Djadjoua, le médecin en chef, akked docteur Sadour, akked le kiné Ḥamriwi n la JSK. Donc, atah d wiki i d lexbarat i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ akkagi, xaṭer azekka nniɣ-awen ur nettili ara, ɣef waya nenna-yas ilaq ad d-nawi isallen akini, u ad d-nuɣal imahat s lazekka, ma yebɣa Rebbi, Yezmer lḥal, ɛla kulli ḥal, azekka ad d-nuɣal ar wayakini, ma yella ur nruḥ ara ɣer yiwen umkan bac ad nexdem yiwen ccɣel dinna. Donc, mulac, ad nuɣal ass n ssebt, ma yebɣa Rebbi, s tedwilt nniḍen, s tedwilt ara d-yawin akkit ɣef ayen i d-yellan, wara d-yilin ar zdat, bien sûr, ad d-nawi fell-as, ad d-nawi un maximum d'informations, surtout tamsalt-akini, mazal tamsalt de la participation n la JSK ɣer la CAF, akked yeɛni tamsalt-akini, la convocation n Crif Mellal pour le 5 septembre à la commission de discipline pour violation des règles de réserve, akken wulfen i d-ttawin. Voilà, d wikini i d isallen i d-uqmeɣ. Ad nuɣal balak ɣer wayen icudden ɣer la FAF. La FAF, akken teẓram, tessufeɣ-d, surfet-iyi ad d-saliɣ kan une vidéo dakini. Donc, la FAF akked yeɛni tamsalt, tessufeɣ-d, texdem la réunion-ines iḍelli di Sidi Musa, anda tirebbuyaɛ wufqent bac akkenni ad leɛbent le groupe de 20, un groupe de 20. Donc, la réunion akini i d-convoqué la FAF, ttafqen belli ad tili la reprise du championnat le 15 septembre, les entraînements le 15 septembre et le championnat le 15 novembre. Voilà, akka i t-id-wwin, akka tettwalim dakini, Fédération algérienne de football, championnat classique en aller-retour, 38 journées, 19 allers, 19 retours, durée environ azal n 9 chur, ar uraren, Coupe d'Algérie, six tours en un seul match par tour. Donc, début de la préparation, mi-septembre 2020. Durée de la préparation, 8 semaines. Les semaines, 8 semaines. Début du championnat à la mi-novembre, la trêve hivernale fin février 2021, la fin du championnat autour de la fin de juillet 2020. Akka i t-id-tenna la FAF, akka tettwalim dakini s wudem unṣib. D acu nniḍen i fi d-nenna diɣenni nezmer ad d-nawi fell-as, imahat ad d-nawi ɣef CRB, CRB iwumi iḍelli la Ligue de football professionnel akk d la FAF fkan-as le bouclier ɣef championnat i s-tefka la FAF imi teḥbes la poursuite du championnat. Akka d-tettwalim di ttṣawra-kini, anda d-yettbin Mass Medwar akked imyuraren n CRB, akked diɣenni d patron n Madar Holding, akken s-qqaren, i yesɛan la majorité des actions n CRB. Akka d-tettwalim ihi, d acu kan ayen d-yerran lwelha imahat, c'est que ur d-yeḥḍir ara uɣlif ilemẓiyen d waddal, ur d-yeḥḍir ara timlilit-akini neɣ la remise du bouclier-akini, ur d-yeḥḍir ara. Donc, yella tameɣra ur tekmil ara akken qqaren. Voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-nawi ass-akini, ad d-nini kan, nniɣ-awen bɣiɣ ad d-awiɣ le direct akini bac ad wen-d-fkeɣ les informations akini, elles sont officielles. Donc, Chérif Mellal convoqué pour le 5 septembre. Ad d-nini kan Almas, Almas netta di tama-s xeṭṭan-t, xeṭṭan-t 6 chur, 6 chur, anda 3 chur, donc, c'est un sursis en quelque sorte, akka i t-id-nnan di la Ligue de football professionnel i d-issufɣen ass-akini ulɣu, tessufeɣ-d ulɣu, tenna-d, ma tebɣam ad wen-t-id-ɣreɣ, tenna-d: la commission de discipline réunie le mercredi 26 août a prononcé une suspension de 6 mois, dont 3 avec sursis, à l'encontre de monsieur Almas Abdelnasser, président du conseil d'administration du MCA Alger, pour violation de l'obligation de réserve. Pour le même motif, le président de la JS Kabylie, Chérif Mellal, est convoqué le 7 septembre, on est le 5 septembre, c'est le 7 septembre 2020, et ce pour la troisième fois. Donc, c'est le même motif, akka i t-id-nnan, akka i t-id-nnan, amek i s-qqaren, la Ligue de football professionnel di le site internet-ines. Donc, voilà, ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-nefk un peu plus de détails d acu i d-nnan di les attendus, neɣ ma nezmer ad t-id-nini akkagi. Donc, voilà, Almas Abdelnasser netta ixdem-d des déclarations, yessufeɣ-d un communiqué du MCA à la presse, anda, qui comprenait des déclarations qualifiées comme violation de l'obligation de réserve prévue par l'article 121 du règlement du championnat professionnel. Après avoir convoqué et auditionné monsieur Almas Abdelnasser en présence de son avocat en date du 24 août, ce dernier déclare devant la commission qu'il reconnaît les déclarations et les faits qui lui sont reprochés. Attendu que le non-respect des dispositions prévues par l'article 121 du règlement est sanctionné conformément aux dispositions prévues par le code disciplinaire en vigueur, notamment l'article 78 du code disciplinaire de la FAF, attendu que monsieur Almas Abdelnasser bénéficie d'un sursis partiel en appliquant l'article 31 du code disciplinaire de la FAF. Donc, la commission de discipline s'est décidée, donc, président du conseil d'administration du club, violation, donc, décidé fell-as 6 mois de suspension, dont 3 mois avec sursis, 200 000 dinars d'amende pour le dirigeant fautif. Voilà d acu i d-nnan ɣef Almas, u mebla ccek ad as-imposin les mêmes choses pour, amek i s-qqaren, pour Crif Mellal. Il risque, ɛla kulli ḥal, il risque, ɣef les déclarations-ines, yezmer lḥal ad s-imposin les mêmes sanctions. Voilà, wid i ɣ-d-ikecmen di le Top Chat, lɛeslama-nwen akken ma tellam akkit, surfut-aɣ kan, nniɣ-awen ass-akini yeḍra-yaɣ-id leɛḍil bac ad nexdem tadwilt-akini. I taggara nniɣ-as ilaq ad tt-id-nexdem, u ad d-nawi isallen-akini, donc, ilaq ad t-id-nawi, axaṭer azekka ad nɣib, lexbarat nhegga-ten-id, ilaq ad awen-t-id-nawi, ad ken-id-nxebber, ad ken-id-nxebber. Mi walaɣ dihina Rachid Hassena yenna-d: suspendre un dirigeant, c'est de la foutaise. Effectivement, balak ur iḥedder ara kan les rencontres, et encore les rencontres n tura, waran t-iḥedren, mazal, déjà sya ad bdun championnat ad ɛeddin 6 chur. Amek ara txedmeḍ ayakini? Zizou Skar yenna-d: êtes-vous sûr qu'on a l'entraîneur idéal qui saura faire confiance aux jeunes du CRI, Hadid, Nechat, et cetera, et cetera. Yenna-d surtout que la saison écoulée, monsieur Zelfani, il n'a même pas eu le courage de faire confiance à Mkidash, Daïbesh, Nezla Loussif, les autres, alors que l'équipe était en difficulté. Lakini Ur zmireɣ ara ad k-id-iniɣ, Aziz Uskar, kul yiwen amek yettwali tilufa. D acu kan ara d-nini diɣenni, balak les réseaux sociaux, nwala yiwet la page teḥbes, teḥbes, axaṭer tilufa, la réaction du public contre la page-nni ad yili qessiḥ, yessaweḍ anda yiwen l'administrateur yenna-d ad ḥebseɣ, ad ḥebseɣ, ad yeḥbes. Ur ttɛawad ara alamma tbeddel la direction akini. Est-ce que ad ssiwḍen ar lebɣi-s neɣ xaṭi? Ur neẓri ara. Lmuhim, wwḍent tilufa ar wayakini. D wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, y a pas grand chose nniḍen. Voilà, ayen nniḍen newwi-awen-id un maximum d'informations ɣef wayen d-yellan. A wi d-yessawalen. Azul. Azul. Ah ben, coupé. Il est coupé. Il est coupé. A wi d-yessawalen si hna, umbeɛd il est coupé. Donc, voilà, ma neqqel-d ɣer waṭṭan coronavirus i yerwin akked lḥala, ama di tmetti, ama deg waddal, ama deg wayen nniḍen, ad nini kan yennerna diɣen i tikkelt nniḍen s 397 yemdanen i yuḍnen di tmurt n Lezzayer, 24 tsaɛtin-agi iɛeddan. D ayen yessawḍen uḍnen di tmurt n Lezzayer 43016 yemdanen. Wwḍen leɛfu Rebbi 10 yemdanen diɣen gar yiḍelli d wass-a, d ayen yessawḍen uḍnen 1475, u ḥlan 271 yemdanen. Neḍmeɛ ḥellu s lɛeclan i wid mazal ttdawin, u diɣenni ad irḥem Rebbi wid yewwḍen leɛfu Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Akka tettwalim, d wagi le bilan i d-iffɣen de source officielle, le ministère de la Santé. Voilà, newwi-awen-id kra n les vidéos ass-akini. Tamezwarut, teslam-d, ruḥet ar Kabylie News Télévision, ad twalim la vidéo anda d-tella tiɣri n, amek i s-qqaren, tiɣri n Maǧid i les supporters, u ad twalim tiɣri diɣenni n Brahim Rumi i d-iwwin awal ɣef la préparation n l'association, la création d'une association des amis de la JSK, des supporters de la JSK. Voilà. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ, mselxir fell-awen, mselxir akk imsefliden i d-isellen. Mselxir, lɛeslama-k. Ass-agi nxedem-d en direct cwiya en retard parce que yeṭṭef-iyi yiwen uɣbel, ur zmireɣ ara ad d-xedmeɣ di lweqt. Tis snat, azekka ad ɣibeɣ, alors que y a un peu d'information, nniɣ-as ad tt-id-awiɣ, ad tt-id-walin les supporters. Xas akka yella retard, maɛlic, ulac fell-as, ad nɛezzer, ad nɛezzer ciṭuḥ. Voilà. Yella ciṭuḥ retard, mais quand même, Allah ibarek, zgelli tewweḍ armi d 100 personnes déjà, pas mal. C'est-à-dire, ça se voit belli, c'est-à-dire, lɣaci ttraǧun-tt akk. Absolument. Ad tkecmeḍ i wakken, déjà, wac, tura waqil llan waḥed 70 personnes neɣ soit. Eh ben, Allah ibarek, Allah ibarek, ana d akurjan. Nekkini bɣiɣ kan ad d-fkeɣ, yeɛni, juste akken qqar s teqbaylit tiɣri i tous les supporters, tous les supporters n la JSK. Il faut que, mi ara ttwalin akka deg lmenker, les réseaux sociaux, neɣ, il faut qu'ils répondent méchant avec eux. Il faut qu'ils répondent. Tewweḍ, akken qqaren nekkni, arji lɣaba, Ad xedmen, zeɛma, les sons n Crif Mellal, zeɛma comme quoi bɣan ad s-id-xedmen lḥaǧa. Arrêtez. Ǧǧut le club ad yelḥu, agad ya Rebbi. Ǧǧut le club ad yelḥu. Ǧǧut-tt, ya xuya. Tura ma tesɛam, nniɣ-awen-id, le problème netta Crif Mellal-agi-inek. Ya xuya, ma tesɛam lḥaǧa fell-as, tesɛiḍ lɛadala, ruḥ attaque-it. Ǧǧut la JSK tranquille. Ara ixeddem ɣef la JSK, ara yettazzal, yeǧǧa ṛṛuḥ-is, bnadem-agi, il était bien casé en Europe, yusa-d, yewwi-t nnif ɣef la JSK, ula ḥedd anwa akken neqqar nekkni, i d-itqeddmen ar zdat, i wakken ad tt-yeṭṭef. Tura mi tt-yeṭṭef, llan lɣaci mačči akk, ad d-nini waḥed 3 neɣ 4% akken, neɣ même pas, peut-être llan sɛan les intérêts. Dinna akk, le stade-nni, le complexe 1er novembre, ou bien dans les tickets, neɣ dans les couloirs, neɣ dans les bus, neɣ, c'est un tout, a Dda Muḥ, neɣ dans les hôtels, ttawin les chambres baṭel, wa akka, wa akka. Est-ce que yusa-d netta, atan yerra la JSK sur le rail. Yeɛni, a nutni tura, nekkni, yeɛni, pour moi, win akken ad manipuler, yeɛni, les machins-agi n Facebook, les réseaux sociaux, wallahi lɛaḍim, il faut les attaquer, parce que wigi ur ttneḥcamen ara, il faut que direct, ad attaquer, ad bloquer direct, ad bloquer direct. Kkes-it, supprimer-it akk. Parce que wigi, كيما نقولوا حنا في Alger, جرثومة هذوما. هادو جرثومة. هادو لو كان جاو، لو كان عندهم شوية القلب، شوية برك القلب، normalement ما حمل la JSK، أسخن من قادو مي la JSK، ماشي شريف ملال-agi-inek. Tura nehder s yismawen parce que c'est lui le président. Akka-agi-inek. Il faut ad xemmen aqadum mi la JSK, ya sidi, akken neqqar nekkni. I tmurt, yekkat ara aqjun, xeǧǧer anwa d bab-is. Xedmut aqadum i la JSK, ya sidi. Ma tḥemmlem la JSK, fkut-as, nekkni, comme les anciens supporters, ad neqqar, agad Rebbi, fkut-as le mandat-ines, ad nwali le bilan-ines, ma yella ça va pas, ya xuya, ad neffeɣ yid-wen. Igawed Rebbi, ǧǧut les jeunes-agi, surtout aql-aɣ newwi-d les jeunes, ma twalam ay aytmaten les CRB, acu ttrekritir, ḥaca des bons joueurs, yeɛni expérimentés, sɛan, yeɛni l'expérience la Coupe d'Afrique, sɛan akka, ce qui fait, il faut pas perturber les jeunes-agi, il faut ad ten-neǧǧ ad concentrin, ad xedmen, ad ruḥen, sɛan déjà un stage i Bgayet, ad ruḥen, ad syin ad xedmen la collusion gar-asen, ad d-ssuffɣen une équipe avec des remplaçants. D aya kan ad d-iniɣ. Il faut pas, ay aytmaten, ma twalim akka-agi zeɛma un sonore sur Chérif Mellal, neɣ sur quelqu'un, il faut pas rentrer dans, yeɛni, le jeu. Il faut pas rentrer. Après, même nekkni, nekkini, wallahi lɛaḍim, a Dda Muḥ, walaɣ-t iḍelli, qqareɣ, c'est pas normal quand même. Yeɛni, ikcem-iyi ccek, yeɛni, quand même. Parce que amek i t-id-xedmen, terna diɣ une chaîne télévisée, terna thedder-d, yeɛni, ula d nekkini, nniɣ-d, oh, inchallah, c'est pas le moment diɣ ad créer d'autres problèmes i nekkni. Nutni, twalaḍ, lɛibad ma yeḥcem, ad kksen akk waḥed trois, quatre, cinq, six mots, ad ten-jemɛen, ad xedmen une phrase, ad tt-miksin, ad s-xedmen le montage, ad s-xedmen la production, a sidi, ad tt-ceggɛen comme quoi, win ara s-yeslen ad d-yini d ṣṣeḥ, yenna-d lehdur-agi, netta c'est pas vrai, c'est du montage, xedmen sya, xedmen sya, xedmen sya, et pourtant, lḥemdullah, les derniers temps, meskin, atan yeṭṭef aqemmuc-is. Yeɛni, atan ur d-ihedder ara. Atan yerra-yas la parole i Miloud Ɛibud. Atan, win atan, Ɛebdeslam, d netta i d-iheddren, Ǧalit. Yeɛni tura yefka-yasen, kul yiwen yefka-yas, yeɛni lxedma-ines. Même netta atan isenqes lehdur, atan ur d-yettbin ara beaucoup dans les médias. Même netta atan, il faut, ay aytmaten, il faut qu'as-nefk un coup de pouce derrière. Tura ma yeɣleḍ, il faut que ula d nekkini, wallah, aql-i la chaîne-agi, des fois nettaweḍ lḥaǧa, anda i iɣelleḍ, enfin, anda i yecceḍ quelques joueurs, ma tecfiḍ a Dda Muḥ, l'année dernière, mi ten-yekkes, et cetera. Nekkini feqɛeɣ, nniɣ-ak-id a Dda Muḥ, c'est pas le moment nekkes les joueurs. On a la Champions League, il fallait pas. Ad hedreɣ belli, parce que sɛiɣ ṛṛay-iw ad t-id-iniɣ. Yeɣleḍ, yeɣleḍ. Mais akka a Dda Muḥ, meɛna tura wagi-inek, agad Rebbi, yusa-d. Absolument. Il faut qu'ad ten-nɛiwen. Ad ten-nɛiwen. Il faut que, surtout les fidèles de la chaîne-agi-inek, ẓriɣ belli à 100 % nekkni, la chaîne-agi, j'en suis sûr et certain, à 100 %, mačči ad d-iniɣ 99 %, belli ḥemmlen akk la JSK, ils sont derrière Chérif Mellal, peut-être ad nekkes un ou deux, peut-être ils sont pas derrière lui à cause de, je sais pas, X, des choses, je sais pas d acu, mais l'essentiel, la majorité, nekkini, ana comme un ancien supporter que j'ai dépassé les cinquantaines, nekkini sɛiɣ lqanaɛa belli comme quoi, amek i s-qqaren, Chérif Mellal, normalement, le projet i d-yefka, nṣeddqu, namnu. Déjà ma d-ihedder insan bari, yeɛni yesɛa l'innocence a Dda Muḥ, llan lɛibad impossible ad k-id-yeḥku, acu ad k-id-yeḥku, wallah ma tumneḍ. Et tandis que netta iḥekku-d, mais ayen i d-iḥekku, ara t-nettwali kima nqulu ḥna fi l'ard lwaqiɛ, ara ncufu sur la plateforme. Llan iɛekkiren, mais mačči d la faute-is, llan iɛekkiren, la bureaucratie, tessnem tamurt amek i tleḥḥu. Wakken ad d-tawiḍ tawreqt-agi, il faut ad terjuḍ 3 cchur i wakken ad teffeɣ tawreqt nniḍen, tawreqt nniḍen mi ara teffeɣ, il faut que lǧiha nniḍen attan tebloki lḥala, il faut ad terjuḍ jusqu'à nouvel ordre, et nouvel ordre, après, lɣaci ad s-qqaren belli ara yeskiddib, ara yeskiddib. Netta mačči deg ufus-is, yesɛa ara, netta, nekkini d acu walaɣ, tura ma yella ad tili la grande la JSK, et la formation-agi-inek tura mačči tura nekkni ad nettawi les joueurs, ad ten-nettaǧǧa ɛam, ɛamayen, après diɣen tserraḥ, tserraḥ, tserraḥ. Il faut qu'on stabilise les joueurs, les 11, surtout les 11, am akken i tella zik depuis le temps. Win ad ikecmen ad yaf les 11 wejden. Les 11 toujours wejden. Wigi-inek, i wakken qqar akka-agi-inek, ma nekcem tura i la, amek s-qqaren, i la coupe de la CAF-agi-inek. Alors, iskifi, nekkni meqqar ad nesɛu un groupe, mi ara nili nexṣer, neɣ, c'est-à-dire tout de suite, ad sen-id-uɣal ṛṛuḥ-nni, ad d-afen les solutions, mačči wwet kan, sekcem-d wihin, sekcem wagi, wwet wihin, akka. Diɣen, inchallah, surtout la préparation physique a Dda Muḥ, parce que teẓriḍ, tura win ara ytucin abalun ad iblisi. Il faut qu'ad ruḥen s leɛqel. Normalement, Djadjoua, normalement, il n'y a rien à dire, c'est un docteur qui yessen lxedma-ines, il est, j'ai remarqué aussi, il est beaucoup proche avec les joueurs, iḥemmel ad ixdem des selfies, mi ara markin, yeɛni yettruḥu ar ɣur-sen, yeɛni, c'est-à-dire, il y a une affinité entre le docteur et les joueurs. Déjà, c'est bien akka-agi-inek. C'est bien, même ṭṭbib mi ara iḥemmel les joueurs-ines akka-agi-inek, ad yettili yid-sen, même nutni ad sɛun ciṭuḥ la confiance, inchallah. Acu, inchallah, kan tura, si aksawen ad s-iniɣ i la direction, yeɛni, mačči i Crif, ad iniɣ i la direction générale, yeɛni, widak i iḥekmen akk, il faut qu'ad ǧǧen les joueurs tura tranquille, ur ttqecciɛen ḥetta yiwen, u winna isfuk le contrat, ad s-id-renouvelin. Nekkni tura, il faut qu'ad nbloki kullec, ad nqeɛɛed l'équipe-nneɣ, les joueurs-agi-inek. Il faut qu'ad ten-nqeɛɛed. Mačči ruḥ awi-d wihin, awi-d wagi, ad ffɣen xemsa, ad kecmen xemsa. Nekkni nebɣa ad stabiliser, nekkni bɣiɣ, nekkni ara yettaken xemsa. Ur d-nettawi ara xemsa. Ma newwi-d ad d-nawi yiwen neɣ sin, ma nekkni ara yefken xemsa, setta, lɛam lǧay ad d-nawi yiwen neɣ sin, ad nefk xemsa diɣen, akka i je préfère. U ad ǧǧeɣ aytmaten-nneɣ ma bɣan ad d-rnun neɣ ad d-inin. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup, Naṣer, tanemmirt-ik, merci imi d-tessawleḍ. Ad iniɣ kan, ass-akini tessufeɣ-d la FAF un communiqué anda d-tewwi kra les précisions ɣef wayen, ɣef kra isallen i d-yeffɣen mbeɛd la réunion n l'instance fédérale, la Ligue de football et les clubs de la Ligue 1. Tamezwarut tenna-d: concernant les formules de championnat proposées pour la saison 2020-2021, la FAF, à travers la DTN, n'a pas proposé un système à deux groupes. Pourtant, il y a un écrit على كل حال. Toutes les dates, tis snat, toutes les dates mentionnées dans la présentation de la DTN publiées sur le site, notamment celle du début des entraînements, à savoir le 15 septembre 2020, ou bien de la compétition le 15 novembre, ne sont que facultatives, hypothèse de travail. Ça veut dire qu'il n'y aura pas automatiquement la reprise. Donc, ils sont facultatifs, c'est une hypothèse de travail, mais là, les autorités doivent. Tis tlata, nnan-ak, takini, ça concerne surtout la JSK. La FAF n'a à aucun moment abordé lors de cette réunion le sujet relatif au deuxième représentant algérien dans la coupe de la CAF édition 2020-2021. Ruḥ tura fhem-itt sakini. Lweqt ideg neɣra-d iḍelli belli aṭas isallen i d-yeffɣen sya u sya i d-yeqqaren belli Zetchi s yiman-is yenna-as, à 99% de la JSK ara yereprésentin, aynat ara yereprésentin, neɣra-t-id dans des journaux, ɛla kulli ḥal, ça reste à savoir est-ce que d ṣṣeḥ neɣ xaṭi, neẓra. Tis rebɛa tenna-d: seules les autorités publiques décideront de l'ouverture des infrastructures sportives et du retour aux activités footballistiques. Voilà d acu i d-tenna les précisions, donc la FAF txeddem-d des précisions ass-akini. Xas akkenni, iḍelli il y a eu un communiqué, hein, normalement mazal-it dima di le site la FAF, le site la FAF quand même, c'est la communication la CAF, akini yella, ḥaca ma kksen-t, ur vérifié ara, ḥaca ma kksen-t, iban waqila kksen des passages i d-yeffɣen iḍelli, yettwakkes apparemment ayen yeɛnan la CAF. Donc voilà, yettwakkes dakini, akka i d-nwala dakini di le communiqué i d-yeffɣen iḍelli. Donc, ur nefhim ara acu ɣef akka tamsalt akini, la Coupe de la CAF, la participation de la JSK, vraiment, teqqel ami neɛya deg-s, neɛya i teqsiṭ akini, ama d-nnan kan, on ne participe pas, ur nettara ara, ur neqqar iman-nneɣ, ur txeṣṣer ara la JSK, daymen ad teqqim tbedd, xas ur d-yekki ara di la Coupe de la CAF, balak di lmeṣlaḥa-ines, la JSK ur d-tekki ara aseggas-agi di la Coupe de la CAF, il vaut mieux s yirqaben, ncallah ad tawi championnat, ad d-yekki di la Coupe, la Ligue des Champions. Voilà. Dinna Rachid Hassana, il a dit: ils font tout pour que la JSK ne joue pas la CAF. C'est un règlement de compte, c'est clair. Voilà, c'est d ṛṛay-ik, ɛla kulli ḥal, a Rachid. Anwa nniḍen wid i d-yewwin awal dihna, wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Zizou Skar, il a dit: l'équipe a encore besoin d'un vrai numéro 6, milieu relayeur, et un vrai numéro 9, chasseur de but. Il va y avoir du recrutement, ou le recrutement sera clos. C'est une question à être posée. Ur nezmir ara ad ak-id-jawbeɣ, ur nesɛi ara l'information, tili ad awen-tt-id-nawi, ma yeffeɣ-d kra ad awen-t-id-nawi. Voilà, d wikini d isallen kan i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini. Tanemmirt i Naṣer i d-yekkan yid-neɣ, i d-yewwin awal akka yid-neɣ. Ad ken-ǧǧeɣ akka d kra n lmuziga, ma yella wara d-issiwlen, ad neqqim akkagi alamma d 12 n yiḍ, neɣ alamma d 1 n yiḍ i tmura tiberraniyin, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. kan ad xebbreɣ wid i d-ittikin di le Top Chat. Tella yiwet n lḥaǧa, un principe, ur t-nqebbel ara, ur nqebbel ara yiwen ad ixdem akkenni, ad d-ipubliyi un message neɣ plusieurs messages, umbeɛd ad ten-yeffasi. Ala, dinna, win ara yettpubliyin akkenni, il risque l'exclusion di le Top Chat. Donc, Rachid Hassena i d-yettawin akkagi des messages umbeɛd yettfasi-ten, ilaq ad teẓreḍ belli ma tfasiḍ, ad tfasiḍ yiwen maɛlic, mais ad tfasiḍ tlata, rebɛa, ça veut dire ad terwiḍ akk le Top Chat, automatiquement, vous allez être exclu. Voilà, ilaq ad nemsefham i axir. Tura, ad wen-id-nesɛeddi kan peut-être un message, yiwet n tiɣri i d-yexdem umeddakel-nneɣ Brahim Roumi. Nesɛedda-t-id déjà sur une vidéo à part, uqbel aya, nebɣa ad t-id-twalim, u ad as-id-teslem d acu i d-yenna ɣef temlilit ara d-yilin ass n lḥedd di Saint-Denis, pour la création d'une association de supporters de la JSK. Ad as-id-nsel. Azul a Dda Muḥend, azul akk isaman i ɣ-d-ittḥessen merra, i kad itabaɛen tadwilt-nnek. D tadwilt ncallah ara ɣ-isemlilen di lxir. D tadwilt ad d-yawin ncallah lehna. Tiɣri ara d-rreɣ ass-akini a Dda Muḥend, ad tt-id-rreɣ i leḥbab yettwalin l'émission-nnek, wid yebɣan ad iparticipi yid-neɣ, win yebɣan ad d-yasen ad yettikki i l'association, ass n lḥedd ncallah, u ass-n ad sen-d-nerr tiɣri, ad nemlil ɣef 2, i wakken ad nebnut l'association-agi, umbeɛd ad d-nefk la date taneggarut. Tura nekkni ad d-nini, wid yebɣan ad ttikkin yid-neɣ, mreḥba yes-sen, lɛeslama-nsen, timlilit dima, ici Conti à Boulevard Libération, Saint-Denis, chez Rachid et Tony. Ncallah ya Rebbi, ad nemlet akk di lxir, ncallah ad nxedmet ayen ara ɣ-yesɛden, wayen ad yesɛden akk les supporters de la JSK. Ay atmaten, afus deg ufus, arwaḥet ad nemɛawanet, ncallah ya Rebbi, ad nekkes akk tilufa-agi yellan akk. Ṣaḥit a Dda Muḥend. Azul a Dda Muḥend. Donc, ur tettut ara ass n lḥedd, ma tebɣam ad d-tekkim di l'association-agi, ad terzum, ad tqeṣṣrem, ad thedrem, kul yiwen ad d-yefk tikti-ines, umbeɛd ad d-préparim une assemblée générale élective, ad txeyyrem les dirigeants ara yettazzalen fell-awen dinna, bac ad ken-id-yesdakkel, bac ad txedmem une association de supporters n la JSK, des amis de la JSK, anda ma tuḥwaǧ-iken la JSK, a wen-d-tger tiɣri, wa ad tt-id-tɛiwnem deg wacu ihi i ken-tuḥwaǧ. Wakini ihi i d amezwaru i bɣiɣ ad d-nawi, ad d-uɣaleɣ tura ɣer l'appel i d-iger gma-tneɣ Majid Alois, slewt-d d acu i d-yenna Majid. Azul a Dda Muḥ Saɛid, azul. Un instant a Majid, s leɛqel. Voilà, ad nesɛeddi tura Majid d acu i d-yenna i les supporters, ma tebɣam ad as-isel. Saɛid, azul imsefliden-nneɣ, amek tettilim, ça va? Donc voilà. Ouais, donc encore une fois, avec une vidéo, donc bɣiɣ ad d-iniɣ kra n lehdur. Enfin, c'est un message à tous les supporters de la JSK. Et les vrais supporters de la JSK, bien sûr. Donc, vu ayen akka akk iḍerrun ussan-agi, aytmaten, c'est très grave. Donc, les accusations i d-yetteffɣen, tamarut d amdan ara ixedmen cci am wigad-agi. Donc, je lance un appel à tous les amoureux de la JSK, ay agad iḥemmlen vraiment la JSK. Donc, ad ilin derrière leur équipe, ad soutenir, ad soutenir la direction actuelle. Ma d agad-agi yebɣan ad xedmen lmacakil, i ten-id-yehdu Rebbi, d ayagi zemreɣ ad sen-d-iniɣ. D'ailleurs, akken i s-yenna Matoub, ad t-yerḥem Rebbi, yiwen usefru akken i yeɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ, anda akken i s-yeqqar: "Ur ttgalla ur ḥennet, deg wanda akk ur tḥeqqeḍ ara, ur ttamen ṣṣaba ad terwet, imiren ad d-terr lɣella." Donc, awal-agi yesɛa lmeɛna aṭas. Alors donc, d acu-t ma ara ken-yerran ad txeddmem ticmatin n yirgazen, ad txeddmem lmacakil am wigad-agi? Et c'est malheureux, c'est malheureux. Je pense même Rebbi ddin akk xdem tigad-agi. Donc, ma yehda-ken Rebbi, serset iman-nwen, qqimet tranquille, ur tecɛilet ara times. Au contraire, ǧǧet argaz ad ixdem. Yak teqqarem c'est démocrate. Ba argaz-agi yusa-d pour un mandat. Ǧǧet ad ixdem 5 ans. 5 ans, ma ur ixdem, imir-nni ad yili wawal. Mais taswiɛt-agi, aytmaten, mazal-it atan ad iṣeḥ même pas lmandat-nni-ines, donc ma yehda-ken Rebbi, ad teǧǧem tranquille. Mačči s lmacakil am wigad-agi, axaṭer parce que ccer-agi ixeddem akkagi tura, c'est comme win yekkaten tigusa deg ucuḍaḍ-is. Am win yesɛan axxam-is kifkif. D acu trebḥem? Et j'en suis sûr que même akka tura, lukan ad yili win yebɣan ad d-yas, ad yinvesti la JSK, ad d-yas ara, parce que ɣer-s akk iberdan. Wacu terra tmara ad d-yas dans des conditions am wigad-agi, ɣer acu ttaǧǧan ara tranquille. Alors donc, je ne pense pas que ad d-afen win ad d-yasen, ad iṭṭef la JSK, donc ma yehda-ken Rebbi, uɣalet cwiya à la raison, uɣalet cwiya à leɛqel-nwen, donc yelha ssmaḥ, ad temyeɛqalem akk d atmaten, d ayagi kan i yewwi deg-s, donc lekter-nni akk lhedra akk, ticmatin akk lkul, ça sert à rien, donc lɣaci, donc ad ken-id-yehdu Rebbi lɛalamin, ur skaret ara times, ssexsit-tt, mačči d akmas, kima ma tcalem, ad wen-d-iniɣ la JSK est intouchable. S'il vous plaît, touche pas à la JSK. Touche pas à la JSK. S wakka ad ken-ǧǧeɣ di lxir, lehna, ad wen-d-iniɣ ar tufat, aṭṭakun ṣṣeḥḥa, wen-ibarek Rebbi. Tanemmirt i Majid, tanemmirt i wawal-agi d-yewwi, touche pas à la JSK, akka t-id-yekteb, akka t-id-yura deg winat-ina. Donc, d wagi ara d-nini ula d nekkni, touche pas à la JSK. Nekkni, on respecte la JSK, quel que soit le dirigeant, ama d wid iɛeddan, ama d yellan tura, ama d wid ara d-yeddun ar zdat, nekkni dima ad neqqim deffir la JSK. Ma yella wanda teɣleḍ JSK, ilaq ad tt-neṣṣer, ad tt-neṣṣer, oui, ad tt-neṣṣer, ur nettefḍaḥ ara tilufa. Ma yella anda teɣleḍ, ad tt-neṣṣer akken ara iṣṣer yiwen gma-s, ad iṣṣer yiwen i s-ittilin. Ma yella yecceḍ, ad t-teṣṣreḍ, ad t-tessiyiḍ, ad as-temleḍ lɣelṭa, u ad d-yuɣal ɣer ubrid. Nekkni akkagi, d waki d wakini d la vision-nneɣ. Donc, ma tettwalim-tt, ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ, ilaq akkagi ara nettwali tilufa, akka ara nxeddem, ara nettaẓ ɣer zdat. Voilà, ur ẓriɣ ara le Viber tiswiɛin yettbluki, maca wen-d-iniɣ, tiswiɛin yettbluki, mais maɛlic, aql-aɣ dakini, ad nkemmel yid-wen akka ciṭuḥ, puisque nwulef nxeddem tasaɛet snat, tasaɛet snat, tura qrib ad nessiweḍ tasaɛet, donc asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tikim yid-neɣ. Voilà, teslam-d i lmuziga-yakini, amek i s-qqaren, moderne américaine, donc nettkemmil, mazal-aɣ waḥed 5 dqayeq, ma tebɣam ad tent-id-nawi s lmuziga. Tanemmirt. Ad d-smektiɣ kan belli ass n ssebt d ass n tɛacurt. D ass n tɛacurt di tmurt-nneɣ, ladɣa di tmurt n Leqbayel, ttilint-d tmeɣriwin yemxalafen di tudrin, anda rezzun ɣer lemqamat n lewliya ṣṣaliḥin di tmurt n Leqbayel, anda diɣen xeddmen timcerḍin, timecreḍt, pluriel de timecreḍt, anda zellun izgaren, ixerfiyen, u beṭṭun aksum gar-asen, gar watmaten di tudrin, anda diɣen rezzun bac ad ẓuren lemqamat, ladɣa di tama n Ɛin Lḥemmam ɣer lemqam n Ccix Muḥend Ulḥusin. Aṭas, kra n wanda yella lemqam, rezzun lketṛa, ttruḥun en famille, ttruḥun tulawin, irgazen, imeẓyanen, imeqqranen. Di tɛacurt, ad d-smektiɣ kan, inselmen ttuẓumen, ttuẓumen yumayen. Yad uẓumen yiwen wass uqbel taɛacurt, ad rnun taɛacurt, neɣ ad uẓumen ass taɛacurt, ad rnun ass wis sin. Donc, yad uẓumen azekka lǧemɛa, ad rnun ass n ssebt, neɣ ad uẓumen ass n ssebt, ad rnun ass lḥedd, axaṭer d tagi i d ssunna i d-ittilin dagini, i d-yeǧǧa Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Sidna Muḥemmed ṣalla ɛalayhi wa sallam. Donc, d wakini, wid yettamnen, bien sûr, wid ur yettamnen ara, kul yiwen d ccɣel-is, d asmekti kan bac ad d-nini, u diɣenni, normalement, ass taɛacurt, c'est un jour férié dagini ɣur-neɣ, d acu aseggas-akini ad d-yeɣli d ass n ssebt, avec le Covid, kulci iruḥ férié lḥaqiqa. Donc, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Nettkemmil s kra n isallen sya u sya, ad nuɣal ɣur-sen. Nettkemmil yid-wen, ad nernu ciṭuḥ, ad nernu waḥed n 5 neɣ 10 dqayeq s lmuziga-yagi ara teslem. Tanemmirt-nwen. Voilà, donc, newweḍ-d ar taggara n tedwilt n wass-akini, xas nexdem-itt en retard, même ar zdat, imeɛda ad nexdem un petit retard akkagi, bac pour faire participer un maximum de gens, akken ad d-ikin kter n wid iḥemmlen tadwilt-akini. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.